Samelangso Inghi arong arat kacheleng mesen atovar kavedet ajok kaningri. Diphu rongsopi along Dental Cove Clinic kimi kangpu. Chinese flying squirrel mate Indian flying squirrel mate kangjar un karli aso puthot Karbi Anglong angnam ajo sitame thekpon iklonglo. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Pini abirta angton pen arjupon iktha. Vote kelong pen kehai nangji aphan ke ajo phirlo ta vote kerek aphan ke vanlo. Bonta non puta tovar mesen kepi ave. West Karbi Anglong lakha phli Socheng MAC constituency keparlo Vodilar polling station alo Larsing arong pen Tibokhet Thepailangso Inghi arong arat tovar mesen kavedet pen aningkan ningkan ningkreng barla kanglit kangther ahut sitame anghor kardik pensi kecho ason anparta chojor cholang ason anta kanghor pensi chojor bomlo. Karbi Anglong Live apherangke Daniel Inghi pen humri damsi ahokpet akesung alamthe pangdakpon. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan, non nanglitum aphan birta kevanthu lahenlo, Socheng MAC constituency lakha phli ladak kapaphinei ahavar pule pudam tamelo. Tovar kave apotsi kapaphinei pu nangkoklo. Ladak arong arat jasemet Thepailangso Inghi gaonbura arong don phli don pho lason dolo. Lapen laso arong lake ove phli an kepleng ronglo, lapen ongdung armu ladak dolo. Bang pharo sose klimangphar pen la-an aphai nanglelo. Lapen alangtum ladak choboche rengdok rengli pensi dolonglo. Sitame ladak akesung nei abangke havar arat kachetong abangke lahai kove arong aningkanvang athe kapathe pen kachojor abangke akesung nei si alangtum chetonglo. Ke Hensing Rongphar lo. Amatsi non block pen ta tovar hutpat pu kerap pon do pusi, lasi hutpat si non do pulote labang tongsekot la non kevangji abang nanglang ra nangselam vek nangpo. Ai ma ho? Kave chiroi de. Konat arong pen lo? Vodilangso pen. Vodilangso pen. Non dak kove kachiroi ke arong amen ke? Tu. Koson pu ha? Thepailangso. Sorkar po, pidunpo, tovar abang ave. Ante la political leader, mane pudam menang kaprek kaprek ko political leader atum la vote kehang ke dak anta vangvang ma? Vanglo, nelitum anat ta. Kopi pilo latum nangchak ke? Tovar nangpipo, lang nangpipo, pu lang ta non hut chot. Nanglele lang, tovar ta ibeng an an donai chot mati ong. Ador keso avote kelong nangji aphan ajo phirlo sitame nanghumrilo. Bonta government pen a-scheme kedeng ason nangkepi ave pusi haladak kedo arat pen lamthe longpon. Current ame ke chohangdun longlo. Bonta me isi akenangsot abangke tovar abang dak Thepailangso nelitum aphan atovar abangke nangrap nangjilang atovar, tovar so si kahelat nang ajo phirlo. Bonta me sorkar pen akerap atovar abang nelitum aphan nangjilang pusonsi paklangdun thulo. Kethom phli arong lo. Seta thangnat akachingthur government pen thangnat ta long-un-e laso arong. An tovar pu non nangtum theklong phronglo. Kove ta lapu kacharchong pen loksi kepon. Kanghor lapen kacharchong pen hadi. Kanghor. Kacharchong lapu pen loksi ha alum an kapele. Lasi laso arong aphan ta election ahut abangke vote kenai aphan ke dak arlok anta nanghumriri. Sitame ladak aphan akejoi ke aphan kamatha kangji pu abangke inut ta ave. Pu pen tumi ta nelitum banghini vet chepadukruk si la tovar kethan. Checherapdun lasi pini. Kona muluk ta sokso abar side luk kelongpon la. Kove kanghor hadi. Pinso arlo si pini kove kanghor lo ke. Lalo. Lapu helo. Hako pen ta si dak ke rong dokoklo. Amatsi arong ke hi kangbra rong lo. Amatsi dak ke atovar ta aphong aphong buhu jogon bom ta nangle le vangpo po nanglangpo po nanghut he. Lasi non abang ke prapjin pen na hutpat abang nangpele daprang ponte lahelo chinuri dun alamthe ke. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Diphu rongsopi Amlapatty Jesus Call Building along akimi Dental Cove Clinic kimi kangpu. Nanglilong esose kachelangji aphan aning hang duli pute Diphu pen angtan dam nangnelo. Non pen ke Diphu along tame eso ase kelang avarsai longponpo. Lasonsi Amlapatty Jesus Call Building mate CM Bungalow athengno along akimi Dental Cove Clinic kimi ingpupon tanglo. Labangso Dental Cove Clinic along prekjam eso keso ase kelang avarsai longponpo. Labangso Dental Cove Clinic along esose kelang avarsai jasemet dental implants, oral hygiene, dental care, orthodontics, dentures, dental surgery, cosmetic dentistry lapen periodontology avarsai tame longponji. Labangso Dental Cove Clinic along eso ahin se kelang abangphu mate dental doctor bang kethom atum pensi se kelang avarsai piponpo puta pachinipon. News report, Karbi Anglong Live. Indian flying squirrel lapen Chinese flying squirrel anparta big brown flying squirrel mate kangjar akarli api puthot Karbi Anglong Wildlife Species angbong labangso kangjar un akarli api sitame thekpon iklonglo. Labangso api ke thengpi arong pupu kekap ahut amethang abang arveng ason kepar padusi kangjarjar. Lapen loksi habit ajo kachopanpan. Lapen jongsi vongmu avo latum aphan chonepji aphan bor-ilote labangso karli amethang areng chepapar pensi erong pen erong kangjar patelang pen loksi kekapkap. Lapen labangso flying squirrel mate Karbi pen koson tong amen ke-irlone. Sitame labangso api jasemet global warming lapen inglong arlo aphi-ong thengpi thengphang lapen thesere arong nangkevirbom ajoksi labangso karli sitame aphi-ong nangjumbom asonsi thekpon iklonglo. Pini Karbi Anglong Live abitung atum pen Lumding Road anatthu rong arlo kelut ahut edon hem abari along methan api atum labangso api atum aphan karplung ahut menmen apai abang thengangsong aro along an kangjar ahut aso akibi aphan tekang ikbuplo. Lapen labangso api aphan thekdun longsi mohor endun amat puthot habit ajo lodam ikkoklo. News report, Karbi Anglong Live. Assam along third phase MP kilik aphan 108 Bokajan LA constituency MLA mate Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Momin non malom Bodoland Territorial Region, BTR alongri along methang BJP candidate aphan vote kehangpi rat ameipi along kachetongdun. Assam third phase MP kilik non nangkeleji arni phai 7 arni vote jokponpo. Laso pen ajok Assam along penta BJP pen kethurdun atum aphan kachepahai ponji aphan dode sangse pensi klemdamponlo. Lason thakthaksi LA Deputy Speaker Dr. Numal Momin tame BTR along UPPL CM Pramod Boro pen chelangsi Kokrajhar BJP MP candidate Jayanta Basumatary aphan vote kehang rat ameipi Amteka along chetongdun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, kardom.